Интаса челядь отсалӧны сӧстӧммӧдны чужан карсӧ. Бур традиция серти нин тані восьтісны уджалан да шойччан лагерь. Сэні ныв-зон оз сӧмын пелькӧдны уличьяс, но и водзмӧстчӧны спортын да ветлӧдлӧны экскурсияясӧ. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Челядь лагерын медводдза уджалан лун. Талун ныв-зон пелькӧдӧны Горький нима улич. Найӧ куртӧны кольӧм вося кор да лӧп-ёг, мый чукӧрмис тӧвнас. Педагогъяс вылӧ донъялӧны челядьлысь уджсӧ, ӧд найӧ оз дышӧдчӧй. Налӧн пример вылӧ позьӧ пӧ весиг верстьӧяслы подуласьны. Конечно же, уже видно, что опытные. Кодкӧ мӧдысь нин локтіс миян лагерӧ, та вӧсна опытыс тырмымӧн нин. Ӧні уна ныв-зон сдайтӧны экзаменъяс, та вӧсна локтасны миян дорӧ неуна сёрӧнджык. Челядьӧс гожӧм кежлӧ уджӧн могмӧдан программа збыльмӧдӧны Интаын некымын во нин. Велӧдчан во помасьтӧдз на челядь гижсьӧны мэрлӧн отрядӧ. Ӧд та дырйи эм позянлун нажӧвитны сьӧм. Екатерина Власова ӧні нин тӧдӧ, кытчӧ ставсӧ видзас. Медводз ветлас отпускӧ, а нӧшта ньӧбас ёрт да рӧдвужлы козинъяс. Я уже работаю не первый год, это уже пошёл третий. Ме ог нин медводдза во уджав. Коймӧдысь нин водзмӧстча отрядын. Тані зэв гажа, ӧд уджалан ёртъяскӧд, а он гортын пукав. Нӧшта на и удждон таысь мынтӧны. Мӧдӧд номера гимназияысь Георгий Крец коймӧд во нин уджалӧ тайӧ лагерас. Удждоныс пӧ бур, матӧ 10 сюрс шайт. А нӧшта унаӧн тані босьтӧны медводдза специальность. В первую очередь, это, конечно, опыт. Тані чӧжан ёна колана опыт. Школаясын котыртӧны профориентация удж, а тані позьӧ уджыштны кинад. Гӧгӧрвоны, кутшӧм сьӧкыда сетсьӧ сьӧмыс. Мэрлӧн отрядӧ босьтӧны 14–17 арӧса челядьӧс. Июньса сменаӧ гижӧдчис матӧ 50 морт. Найӧс юкисны кык отрядӧ. Смена нюжалӧ 21 лун. Ныв-зон кутасны уджавны карлӧн уна юкӧнын. Колӧ пасйыны, уджыс налӧн зэв буса. Ӧд кызвынас найӧ пелькӧдӧны карса уличьяс. Мы хотим понять, каково работать. Ми кӧсъям гӧгӧрвоны, мый сійӧ сэтшӧмыс киӧн уджалӧм, окота нажӧвитны медводдза сьӧм, а нӧшта вӧчны сӧстӧмӧн ассьыд чужан картӧ. Меным кажитчӧ пелькӧдны карнымӧс, ӧд ме зэв ёна сійӧс радейта, и окота, медым миян войтыр оліс сӧстӧм карын. Лагерын ныв-зон уджалӧны 9 час асывсянь 3 час лунӧдз. Та дырйи найӧс вердӧны завтрак да пажынӧн, а прӧст кадӧ налы котыртӧны спортивнӧй да гажӧдчан программа. Убираем в основном мусор. Кызвынас чукӧртам лӧп-ёг, уджсӧ помалам 2 час бӧрын. Сэсся ворсам волейбол, футболысь, ветлам бассейн либӧ экскурсияӧ. Шуам, музей, кусӧдчан часть, библиотекаӧ. Кыдзи висьталӧны асьныс челядь, мед кӧть и тані лунтыр ӧвтчан корӧсьӧн, збыль вылас кӧ, тані зэв гажа. А нӧшта найӧ аддзӧны тані выль ёртъясӧс.